My people oh, my people, make una come gather, make una hear wetin I get for una today. Hey, hey. No be small something o. Regina Daniels and Chika Ike, two of their motor, they come jump body for inside one place wey they dey call Nnebisi for Asaba. Hey, hey. Una know say we dey hear say Pa Ned Nwoko dey Asaba. My people, my people, to come stop the curiosity of wetin Regina Daniels dey think, na she come carry body come enter inside Asaba. She wan know whether Pa Ned carry woman enter Asaba or na only him waka come for inside Asaba. My people, make una help us subscribe if una never subscribe o. Make una knack notification bell if una never do that one. As una do these two things, una see gist wey e dey sup for celebrities and their lifestyle. Gist wey e dey sup for inside top Nollywood actors and actress, entertainment world industry. We dey here. We dey give una as the thing take dey sup, but we no dey drop yamayama. As e happen like this, na we dem give award say we dey sabi drop true true tori. We no dey drop tori wey no be true. Una dey see am, my people, my people, no be small something. Hey, hey. We come hear say Pa Ned get occasion wey e wan attend. Be like say dem say na marriage ceremony or so. Say e wan attend for inside Asaba. E no discuss matter with Regina. E no discuss matter with Regina Daniels mama. People don dey even dey talk say, must e take excuse? Person wey get seven wives, e go come dey carry excuse before e comot for house? E no possible na. Most especially advanced man like this wey say na polygamist be e lifestyle. Say dem born am enter inside polygamy and im dey follow suit dey go. My people, how you wan take drag that man say no go here or no go there? But Regina Daniels mama feel say if e pikin don enter house, based on say e pikin na virgin number one, e pikin fine number two, e pikin na Nollywood top actress number three. So e come feel say dem go fit use that one take tie the man down. Which side? The man say, "I cannot be cajole, I cannot be tied. I will marry as much as I want." Na so e take talk am. Una dey hear matter na. Na the way e take talk am, I dey tell una so. E say im go marry as much wife as im go fit take care of. My people, na we come hear o say Regina Daniels come dey use motor take dey come from Abuja. We come say, "Wetin happen?" E say e no go fit go use flight, say because this Pa Ned don carry private jet comot. I even think say the private jet reach two. Na now we come know say the private jet na one. Dem say as e carry private jet, dem say before e go fit go order wey go take flight take enter Asaba, be dem say terminal one thing, one thing. Na e say okay, make driver come carry am dey enter Asaba now because the program na the next day. My people, now we come hear say Regina come enter inside the town wey dem dey call Asaba for Delta State. If una know Delta State, Asaba na be the like state capital, you understand? So, my people, no be small something. Dem say the day of the occasion come reach wey be today. As we hear say Regina Daniels dey town, Pa Ned dey town. Chika Ike, we never hear anything about Chika Ike. We dey reason say who Pa Ned come carry come, na Morocco wife or na who? My people, no be small something. Dem do Morocco wife sotey Morocco wife come dey wife for inside another country. Regina Daniels and the mama push the woman comot for position. Dem come dey do husband and wife for abroad and for Nigeria. Una see am? Regina Daniels na im come be the standby one for inside this country wey dem dey call Nigeria. My people, no be small something o. As today come reach, now we carry our tentacle because we don know the place where be say dem wan take do the program. Now we carry antenna, carry tentacles, now we go post am for the venue of the program. My people, now we come hear say two motor don clash for that Nnebisi road wey I dey tell you about. Look motor na, Pa Ned don already dey the occasion. We come dey say, "Ah, this man na better man o. He really like Regina Daniels o. He no carry Regina Daniels come, he no carry another woman come." We come dey happy. My people, the happy no reach bottom belle. As we dey happy so, na we hear say two motor dey clash for that Nnebisi road. Wetin dey sup, wetin dey sup? Dem say na two of Pa Ned Nwoko wife, two of dem come join body for each other, dem come see body for that Nnebisi road. Dem say na Regina Daniels first sight the motor wey be Pa Ned Nwoko motor. As e look the motor, come say, "This motor, my husband driver no dey drive the motor. Na when woman wan use the motor, na woman na dey use the motor." My people, dem say na e quick quick go swerve. Na e give her like this, wio wio wio. Na e block Chika Ike. Hey, my people, dem say as e see Chika Ike, say make Chika Ike come down for motor. My people, no be small something. You know say Chika Ike na matured girl. That one dey do e things the way e suppose to dey do am. E no dey do am. E dey do with class and everything. Dey do am like you still be small pikin. I can't be dragging or dragging leg or hand with a small child, because e still dey look Regina Daniel like e younger sister. Dem say if to say Chika Ike even quick born, like the way some of all these people dey born at the age of 18, even at the age of 15, 16, say Chika Ike, if to say quick born, e for born Regina Daniels age. Even Chika Ike talk am sef say the belle wey e first kparon, say if to say e no kparon that belle, the pikin for be Regina Daniels age. Una dey hear matter na. My people, tori full. Dem say Regina Daniels say make e come down for the motor. Say because that motor na her name dey take buy the motor. My people, all these big men dem, make una still dey use sense. How you go use person name take buy motor, another person go dey drive the motor? My people, dem say as dem dey quarrel like this, dem say make Chika Ike bring the papers of the motor out, make dem dey sure, because people come dey blame Regina. Say this thing wey Regina and im mama dey do, e no make sense at all, at all. Dem come dey blame Regina Daniels and im mama. My people, make una come see wetin I see. Make una come hear wetin I hear. Dem say this Regina Daniels and im mama, dem really turn the panel nwoko to mumu o, my people, no be small. Na Regina Daniels name na dey inside the paper of the motor wey Chika Ike dey drive. My people, hey, if na you be Regina Daniels, wetin you go do? Na so Regina Daniels come dey talk am say e wan change am for Chika Ike o. Chika Ike dey form big babe. That is, I no get your time, you understand? I'm classic, I'm this. Chika Ike feel say that motor so na panel nwoko name go dey inside. Na so she gallantly go open the PGO of that motor. If to say she know say na Regina Daniels name dey that motor, that babe for no drive that motor. I swear down, my people, no be small. Dem say e come bring out the paper of motor only for people to come check am. Some carry goggle eye put for inside eye, take check name well. Na Regina Daniels name na dey the motor, to show say panel buy that motor for Regina Daniels. When Chika Ike come take dey gallivant for inside Asaba, my people. Hey, Regina Daniels fans, dem don come out for Chika Ike o. Say Chika Ike no fit even tell panel to buy her own motor for her. Why be say na Regina Daniels motor she go come dey drive? My people, eh, the tori dey still dey talk am as me and you dey talk now. Panel dey venue dey wait for Chika Ike to come sit down near her, because e never know say Regina Daniels dey town. My people, how dem wan take this situation? Dem say panel nwoko now don get the signal for where e sit down for inside the venue. Dem don signal am say your two wife dem, dem dey gbege each other. How you go take do something na make you find way go do, make you bring one come back and make you send one back to Abuja. Who dem wan send to go Abuja, we never know. Who dem wan send come the party wey go come sit down gbangba with panel, we never still know. We still dey there, dey give una the report. Inside our next video, I go see una, ma tell una wetin happen. Una stay out of trouble. Una bye bye o.